Nkosi, ndiyenze phezu kwempilo yam. Uqala iqalo ngempilo yam, undenze isidalwa esitsha, undenze umntwana wakho. Ungaphakamisa isandla sakho, ndizothandaza nawe. Nkosi nisikelele, Nkosi nisikelele. Phakamisa izandla zakho zombini. It's a sign yokuthi, "Lord God, I accept you as my personal savior. I accept you, Lord. Change my ways. Forgive me, O Lord, all my sins. I lay my life to you. I repent to you, O Lord. Heal me, O Lord." Raise up your hands. Landelela amazwi emva kwam, uthi, "Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, namhlanje ndiyakwamkela ube inkosi nomsindisi wempilo yami. Uxolela izono zami, uxolela amatyala wami, utshintshe impilo yami, utshintshe indlela zami, wenza impilo yami ibe yeyakho. Uhlale kum, ndihlale kuwe, empilweni yami, engqondweni yami, esikolweni, ekhaya. Tshintsha impilo yami. Ukusukela namhlanje ndibe sisidalwa esitsha, ndibe ngumntwana wakho, ngegama likaYesu waseNazaretha." Baba, siyabonga namhlanje.